Hi, my name is RG Apawan, 20 years of age, 5'9", and a Virgo baby. This intro seems to be way too jaw-dropping. Let's put it back another way. Rewind. Hi guys, it's RJ Pawan and welcome to my vlog. Buanga ka, wakay kwarta? Ako yung kwarta ba? Nag-ibuhi nga ang kalumagak. Basta kalumagak. Basta Oh my god, what is that? Oh my god! What is that? Mo, sa doon, kung lang sa pagkakonsihal. asa ka na perfume. Curly ho. Wala guys, nga upaw na mi guys. Ay. I see the light. We are gonna be sarabing. Sarab worth 300. Kapag ka-rate. Oh, siya. Mahal ma. Ang price 7/10. Doon sa aroma sa lettuce. Aroma sa lettuce. Na-shake crunch lagi. Sure maka-diabetes. So guys, magtutok ko na kasi nung guys. Kaya ang sandal sapatos na puno nagbas. I'll update you guys on my next vlog. Kami na sa kami na sa ni guys. Sa Golden Sands. Nagplano mi nga mo ni paliton. Pero upon checking sa palibot, murag makaingon ko na nay kulang. Na siya kaming kulang. Di pa siya i-improve. Maong nagaplano mi sa akong partner, business partner na ako nga, murag amo siya i-renovate. I'll see you in my next vlog. Kami na pala ni guys. Happy New Year. Happy New Year. Bye guys, see you in my next vlog. Kami na pala ni guys. Ay, ni-blurred na siya guys. Time sa kaya sa trapuhan. Oh, kami na po ni guys. Naragyan po mi sa asa ni sa Malapaskwa. Oh, Malapaskwa. Oh, nang mother. Oh, the mother. Dala. Malapaskwa.
Say hello to my vlog. Hi to my vlog. It's my vlog. Guys, see you. See you on my next vlog. Kami na po. Hi to our vlog. It's my vlog. Hi to my vlog. It's my vlog. Hi to it's my vlog. Vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Yes, welcome to my vlog. May vlog mo kayo mga isang vlog. Kung say English a vlog. Blind. Anyway, kung say kauban sa coconut. Kukupi. Ganun ko kopi man. Kukupinat. Sige, sagtingsi. Berchichim. Ganyan guys, sige siya katawa. And I'm from Bichichim 2A. Ganyan guys, sige siya katawa niya. Karon mugtok na sad kay despikan siya sa bulagan niya pagpunta. Bye guys, ikaw tayo. Bye guys, see you to my next vlog. See you to my next vlog. Aka mo. Bye guys. Malakap. May bugo siya. Ang ana oh. Again. Bye guys, see you in my next vlog. Bye guys, see you in my next vlog.